Hello guys, welcome back once again. Apni khan ke updates ekta, etu kuntu Minyong koi kena bacha ekta 12 years old Kohima te hari jaise koi na, etu khobor dia la updates ekta dibo karne ahi ase. Bishi mon dukh, etia bi still moikhan ketia eneka laga mon dukh situation ekta ahe, organization tare thaka KSUK khan hobi, Konyak Student Union Kohima la hobi, KUK hobi, tahan ba initiate kurina, lead kurina kiman manu ase, society manu khan bishi dukh pa moikhan huni ase de. Like, it has been like 24 hours hoi jai ase or 2 days etia toh pongji jai ase. Hoile bi etu bacha laga even hints tak bi moikhan tate jaise niki, tate hoise niki koa laga etia tak bi pabole para nai. Etia la updates hisab te enika huni ase. Etu karne apni khan etu kuntu tai khan information or kind of apni khan ke information page kuri dia laga page te dikhise koile toh every union khan kiman ase, area area laga union, KSUK under te, nohole KU under te kiman ase, etu khan Kohima te thaka khan ke sob te information di kena alag alag union khan ward ward alag alag bhag kuri kena etu jaga te etia bi bisara time ekta te enia mani ase, rati hoile bi na ghumai kena bishi mon dukh. Enia hari jai kena exact enia harise koa laga rasta pa bi nohoi. Nohole etia 24 hours major te eman dukh pai na bisari kena jungle te bi jaise koi ase, colony colony te birai kena, town round kuri kena, near and dear sob te bisarise. Hoile bi etia tak bi hints pa aro age te koa nishina pa la khobor ekta moikhan hunibole napara karne kinika pabo na, enika bacha chutu ekta ase na, kidnap kuri na loi ja na jana na, na kunuba jaga te tai lukai na thaka na jana na, na bhoi khai kena chutu bacha ekta hoa karne khora bole bhoi hoi kena kiba jaga ekta te lukai thaka thakise kule kena mon dukh kuri kena bishi tension pra etia bi still tahan bisara laga khobor huni ase. Etu karne moikhan YouTube platform laga ekta bishi madad ekta ekta ke pa laga social media platform pra vital role play kura tu moikhan jani ase. Etu karne updates kuri di ase. Morom pra Dimapur thaka khan ke bi moikhan circulate kuri dibo. Kot jaga te thakile bi alag alag jaga te apni la status te etu bacha ke nichu bacha karne bhabna kuri kena aro tate thaka organization khan, Konyak tribes hi nohoi, alag tribes khan bi bishi cooperate kura eki logore aro kiman bisari bole ase, kiman dukh ase, update bi eki logore dukh pabo de koa la khobor bi moikhan huni ase. Tahan ke bi appreciate kuri laga ekta ase. Etu karne moikhan bi, moikhan ki pari ase, yate pra bohi kena kuri bole kam bi bishi ase. Etu karne circulate kuri di kena or etu bacha nishina etu photo moikhan kile repeat apni khan ke screen te or etu video ke thali di ase koile toh by chance pra bi etu bacha nishina kunuba jaga te kunuba toh kidnap kurina loi jaise koile Dimapur te bi pabo pare na, alag jaga district te bi pabo pare na, nohole side te jaina lukai na bi rakhibo pare na. To near and dear manu khan, neighbors khan pra etu rasta te etu bacha paise koile toh morom pra apni khan contact kuri dibo karne easy hobo karne etu video toh eni updates di ase. Aro contact number etia kiman di ase, KSUK khan laga etu contact number ase. Etu karne kuntu number toh hoile bi kunuba toh busy thakibo, enia situation te bishi busy thake, nohole tension pra bhat tak bi nakhai kena enia birai na thakibo. To tai khan te kun ke jai ase apni khan call kurina updates dibo karne toh apni khan ke request kuri di ase. Aro ekta ketia enika situation ekta olai, nichu bosti te nohoi, town ekta te ase, city ekta te ase, enia hoise koile toh nichu ma baba osor te napabo pare, khandan manu napabo pare, but the thing is that organization khan headache ekta karne hoi. Bishi mon dukh toh takhan, tension toh takhan pra poke sob risk ekta loi kena enika birai jai ase. Etu time te Mohan bi nichu ki pari ase, etia moi as a YouTuber viral kuri dibo karne manu ke information pai kena, nohole etu para solution ekta pabo neki. Jai jai din te mohan positive response bi bishi thakise. Etu nisna mohan etu video tu moi repeatedly etu updates jai ase, aro ending tak etia tahan ki needs ase, etu information dikhise koile tu para tak updates kuribo, aro bacha jaldi pai dibole mohan ekilog try kuribo koina janai di ase. Aro alag alag jaga te thakile bi mohan union khan kunba initiate kurina, etia KSUK khan, KUK khan pra bishi tahan pra initiate kuri kena dukh pai kena enika birai thaka time te mohan morally prayer pra tahan karne bi support kuri dibo. Aro enika time te toh enika financially bishi kobole napara laga jaga bi bishi thakibo de. Tate birabo lage, sob area manu ke dusra manu ahile bi log pabo lagibo. Enika la time te nichu ki pari ase etu pra mohan bi contribute kuri kena madad kurile, kunuba toh prayer te, kunuba etia koa nisna information pass kuri di kena status ekta te rakha bi etu bi contribution ase, etu bacha ekta pabo karne. Etu karne viewers khan kiman ase morom pra apni khan circulate kuri kena aro etu bacha jaldi pabo karne, aro etia etu bisari kena birai ja time te rati te bi nakhumai na junction junction te jungle te bi kunuba toh birai ase koi ase. Etu time te aro jamla bishi mon dukh tension napongchabo karne mohan sob manu prayer te madad kuribo aro tahan karne bi mohan ketia bi napahori kena aro tahan ke back up kuribo karne etu request kuri di ase. Thank you so much for watching. Aro dusra updates thakise koile bi apni khan opor te phuncai dibo.